Inut arta kejum Karbi ariso raki ahormu kecho pen kachingnang. 2503.91 crore atangka pen Karbi Anglong along kachingthur asai kedeng ponji aphan Assam CM arideng pen Taralangso along kangpupon. Upper Tarapung polling station aparlo Dhonram Tokbi arong along ta nonpu anta kachingthur amo avepinlang. Howraghat ahithi along RD Enterprises along anam kejum pen hormu kejorpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Pini arni phai phli arni, Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Police Station aparlo, Vothatlangso ahithi akulat adung along, Vothatlangso raikom saiki atum inut arta kejum he Karbi ariso aphan raki ahormu kecho pen kenep ponlo. Pherangke athengno Vothatlangso OC Akhil Bipul, RK Gogoi ahin pen nangkapachinidun atengke, labangso a-oso amen Mongvi Ronghang, arong Hamren Old Market Amtili pusi nangthandun. Lapen ari asangho atum abang kachoi ajok nep ingnang pon longledetlo. Bonsita lapu, Vothatlangso OC pen nangkapachinidunthu atengke, un-an pen kekachoi ari asangho atum aphan sitame nep pon longvek nangji puta pherangke athengno than nangpachinidunthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. আজি কেনেকুৱা কি পালে? হয়, আজি খুব ৰাতিপুৱাই মানে এটা ইনপুট আছিলে যে কেইজনমান যুৱকে মানে এই আমাৰ বৈঠালাংচু এলেকাতে ড্ৰাগছ সৰবৰাহ কৰিব। সেই অনুপাতে আমি বিভিন্ন জেগাত মানে তালাচী চলাইছিলোঁ, এই গোপনীয়ভাৱে। গোপনীয়ভাৱে তালাচী কৰি থকাৰ পিছত মানে যদিও তেওঁলোকক ট্ৰেক কৰিব পৰা নাছিলোঁ, হঠাৎ 11:30, 11:45 মানত এটা খবৰ পালোঁ যে বৈঠালাংচুৰ পৰা যিখন আমাৰ ব্ৰিজ পাৰ হৈ নগাঁৱৰ ছাইডে যাওঁতে যিটো আমাৰ এডেনবাৰী তিনিআলি যিটো যায়, তাৰ অপজিট ছাইডে এইখন মানে বৰপানী নদীৰ কিনাৰতে এটুকুৰা মানে জেগা আছে, তাতে মানে কিছুমান ল'ৰাই ড্ৰাগছ সেৱন কৰি আছে বুলি খবৰ পালোঁ। খবৰ পাই ইমিডিয়েট আমি তালৈ গ'লোঁ, ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে এজন আপোনাৰ মংবে ৰংহাং, তেওঁ হামৰেণ উমতেলি, তেওঁক আমি ছটা কণ্টেইনাৰ সৈতে মানে কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ, কিন্তু তাত থকা দুজনমান পুলিচ যোৱা গম পাই লগে লগে নদীৰ দিশত পলাই যাবলৈ সক্ষম হয়। পৰা ইনপুট আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ, পাম তেওঁৰ পৰা আৰু পোৱা সম্ভাৱনা আছে। আৰু তাত কোনো মংবে বুলি নাম এজন ক'ত নাপায়? নহয়, নহয়, মংবেকটো আমি এৰেষ্ট কৰিছোঁ। এৰেষ্ট কৰিছে। আৰু লগৰীয়া? আকৌ বুলি আৰু এজন মানে লগত যিজন পলাই গৈছে, তেওঁ এজন নাম পোৱা গৈছে। গতিকে তেওঁৰ লগত আৰু কোন কোন জড়িত আছে, আমি মানে ইন ফিউচাৰ মানে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি মানে তেওঁলোককো কৰায়ত্ব কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। এই বস্তুখিনি তেওঁ ক'ৰ পৰা আনিছিলে? নাই, নাই, এতিয়া আমি এতিয়ালৈকে আমি পোৱা নাই। এটা সুধি কৰি মানে তেওঁলোকক ইণ্টাৰগেশ্যন কৰাৰ পিছত আমি জানিব পাৰিম। ছাৰ, পলায়নৰ ঘৰটো জানিব পাৰিবনে? যিজন পলাই গৈছে, হয়। তেওঁক আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, তেওঁকো আমি ট্ৰেক কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। বাৰু। কিমান পাইছে এইটো নক'লে? এতিয়া ছটা পাইছোঁ, মানে ছটাৰ ভিতৰত আমি 8.14 গ্ৰাম। এনে বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব ছাৰ এতিয়া? বজাৰ মূল্যটো সুধি জনাব লাগিব, সঠিক মই ক'ব নোৱাৰিম এতিয়া। হয়, হয়। এইটো জানি ল'ব লাগিব। ঠিক আছে। Arni phai phli arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong along 2503.91 crore atangka kachingthur asai keklem ponji aphan Diphu Taralangso along kangpu pon. Lapen rat ameipi ta ingni ponthu. Laso amei along PHE Minister Govt of Assam Jayanta Malla Baruah, Finance Minister Govt of Assam Ajanta Neog, HAD Minister Jogen Mohan, Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, CEM, EMs, MACs, Karbi Anglong DC, SP, lapen kaprek kaprek atum chetongdun. Rongjangphong Amtereng atovar aphan RIDF scheme pen 52.63 crore, Rajagaon Dalimbari atovar kaselamji aphan 74.53 crore, Kheroni Rongjangphong atovar kaselam-iji aphan 75.11 crore, DLSH Road Intermediate Lane keselamji aphan 25 lakhs, Silonijan State Dispensary, Dhansiri Ghat via Panika Bosti under NESIDS scheme pen 21.83 crore, lasonsi kaprek kaprek kachingthur asai keklem ponji aphan labangso atangka hok ponlo. Karbi আলং, পশ্চিম কাৰ্বি আলং আৰু কাৰ্বি আলঙৰ মাজত এটা dedicated road আমি বনাবৰ বাবে প্ৰয়াস কৰিছিলোঁ আৰু আজি আমি সফল হৈছোঁ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা হাওৰাঘাটলৈকে 72 কিলোমিটাৰৰ এটা ৰাস্তা exclusively for the transportation between the two Karbi Anglong district আজি আমি 1000 কোটি টকা ব্যয় কৰি বনাবৰ কাৰণে আধাৰশিলা কৰিছোঁ। নেশ্যনেল হাইৱেৰ ওপৰত এখন ফ্লাইঅভাৰ হ'ব, যাতে দুইখন কাৰ্বি আংলং জিলাক সম্পূৰ্ণভাৱে সংযোগ কৰিব পাৰি। আৰু বিভিন্ন স্থানত এলিফেণ্ট পাছিঙৰ কাৰণে বা হাতীৰ যাতায়াতৰ কাৰণেও এলিভেটেড কৰিডৰ থাকিব। এটা সুন্দৰ ৰাস্তা কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাৰ ৰাইজে পাব। যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ইলেকশ্যনৰ সময়ত গোটেইকেইটা কাউন্সিল এৰিয়াতে মই বিশেষ বিশেষ ৰাস্তাৰ কথা ঘোষণা কৰিছিলোঁ। ৰজাবাৰী হওক, আমট্ৰেং হওক, খেৰণি জিৰিকিন্দাং হওক বা ডিফু ধনশিৰি হওক, তাৰে আজি চাৰিটা ডাঙৰ ৰাস্তাৰো কাম আজি আমি আধাৰশিলা কৰিছোঁ আৰু ছটা ৰাস্তাৰ কাম আমি এই বছৰত আৰম্ভ কৰিম। কাৰ্বি আংলঙত জল জীৱন মিছন আঁচনিৰ 1000 কোটি টকাৰ কাম, 900 ক্ৰ'ৰ্ছ ৰুপিজৰ কামো আজি আৰম্ভ হৈছে। 300 কোটি টকা ব্যয় কৰি মডেল অংগনবাদী চেণ্টাৰ আৰু 25 কোটি টকা ব্যয় কৰি জিলা উপায়ুক্তৰ কাৰ্যালয়। অৰ্থাৎ ইলেকশ্যনৰ সময়ত আমি যিমানবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলোঁ, তাৰ বহু শতাংশ আজি আমি ধৰাতলত আমি লৈ অহাত সফল হৈছোঁ। ছাৰ, অন্য প্ৰসংগ, যিহেতু কাৰ্বি আংলঙৰ বহু কৰ্মচাৰী কিন্তু দৰমহা পোৱা নাই বুলি এটা অভিযোগ এটা মই নাজানো, আমাৰ অসম চৰকাৰৰ কৰ্মচাৰীয়ে 1 তাৰিখে দৰমহা পাবই। হয়, ছাৰ, ছাৰ। ইয়াত কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ কিবা হ'ব পাৰে আৰু তেনেকুৱা মই নাজানো, কিন্তু অসম চৰকাৰত আপুনি কোনো এজন পৰুৱা এটাক সুধিলেও ক'ব যে 1 তাৰিখে দৰমহা পাইছে। ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ ইতিমধ্যে চুক্তি হৈছে, কিন্তু কুকি সংগঠন দুটা থাকি গৈছে। কোন দুটা সংগঠন? নাই, কুকি আৰু মাৰ আছে, তেওঁলোকৰ লগতো আলাপ আলোচনাৰ প্ৰক্ৰিয়া চলি আছে। মই আজি লগো পাইছোঁ। ছাৰ, প্ৰাক্তন MLA Joyram ইংলেঙে ইয়াৰ পৰা দল ত্যাগ কৰিছে। এইটো তেওঁ বহুত দিন ধৰিতো পাৰ্টিত এক প্ৰকাৰ নাছিলেই। তেওঁ প্ৰথম আমাক কৈছিল অসুস্থ হৈ আছে, আজি 5 বছৰতো তেওঁক মই লগেই পোৱা নাই। গতিকে তেওঁ পেপাৰত পালোঁ, জইন কৰিলে, কিন্তু মই MP ইলেকশ্যনতো আহিলোঁ, MLA ইলেকশ্যনত আহিলোঁ, কাউন্সিল ইলেকশ্যনতো আহিলোঁ। ময়ে ইয়াত আহিলে খবৰ লওঁ যে তেওঁ ক'ত আছে। তেওঁ যে BJPত আছে, ৰিজাইন দিয়াৰ দিনাখনহে মই গম পাইছোঁ। ছাৰ, ৰিপুণ বৰাই এটা অভিযোগ আনিছে। ছাৰ, ৰিপুণ বৰাই এটা, আমাৰ কংগ্ৰেছ প্ৰেচিডেণ্টে এটা পাইছে, এটা অভিলেখ অসমৰ কাৰণে। এটা কথা, মানে আপুনি ভাষণৰ সময়তে কৈছে, প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে যিকেইটা আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছিলে, ভেটেনেৰী কলেজ, সেইকেইটা ছাৰ, কেতিয়া তাৰ টেণ্ডাৰিং প্ৰচেছ চলি আছে, কাৰণ এইটো সৰু আঁচনি নহয়তো, বহুত ডাঙৰ আঁচনি। DPR বনোৱাৰ কাম আৰম্ভ হৈছে আৰু 6 মাহ লাগিব। Sir, border issue, sir, কেনেকুৱা? Border issue, sir, মুঠাতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং। বৰ্ডাৰ ইছ্যুটোতো দুখন জুডিচিয়েল কমিশ্যন কৰি থৈছে, মেঘালয়েও দিছে, আমিও দিছোঁ, ন্যায়িক তদন্ত দিছোঁ। ন্যায়িক তদন্তত কি ৰিজাল্ট ওলায়? চাওক, মই তেনেকে কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ নাম লৈ কথা নকওঁ, কিন্তু যিটো ঘটনা হৈছে তাৰ আমিও ন্যায়িক তদন্ত দিছোঁ, মেঘালয়েও ন্যায়িক তদন্ত দিছে, তদন্তৰ প্ৰক্ৰিয়া চলি আছে। আৰু য'ত য'ত ঘটনা আমি শুনো, তাতে লগে লগে আমি নিউট্ৰেল ফ'ৰ্চো আনো বা আমাৰ ফ'ৰ্চেও ব্যৱস্থা কৰে। ছাৰ, বেয়া নাপাব, এগৰাকী ACS officer, তেওঁ ব্লেংক ফায়াৰ কৰি যথেষ্ট আপোনাৰ দুৰ্নীতি কৰিছে। যাব আৰু কিমান দিন পলাই থাকিব? ছাৰ, কাৰ্বি আংলং এডুকেশ্যন ছেক্টৰটো, ছাৰ, বহুত এইটো মই বহুত চিন্তিত আছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ এডুকেশ্যন ছেক্টৰটো অসমত আন ধৰণত, যি ধৰণত এডুকেশ্যন ছেক্টৰটো ভাল হৈছে, কাৰ্বি আংলঙত বহুত কৰিবলগীয়া আছে। গুণোৎসৱৰ ৰিজাল্টবিলাক ভাল হোৱা নাই, সেইকাৰণে আপোনালোকেও অলপমান সহযোগিতা কৰক। মই তুলিৰাম ৰংহাঙকো বাৰে বাৰে কৈ আছোঁ, কাৰণ এডুকেশ্যন যদি ভাল নহয়, আমাৰ নতুন প্ৰজন্মটো ধ্বংস হৈ যাব। ছাৰ, এইখিনি এটা কথা কওঁ, মই যিহেতু মোৰ ঘৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বহুতো কাৰ্বি শিশুৱে বিভিন্ন মানুহৰ ঘৰত থাকি পঢ়া শুনা কৰিব লগা হয়, য'ত তেওঁলোকক লেবাৰৰ দৰে স্কুলৰতো ব্যৱহাৰ কৰে। আমিতো স্কুলো দিছোঁ, টিচাৰো দিছোঁ, বা আৰু লাগিলে আমি আৰু দিম, কিন্তু টিচাৰসকল যাতে স্কুলত যায়। আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ লোকেল টিচাৰ দিছোঁ, বাহিৰৰ পৰাও আমি পঠোৱা নাই। গতিকে কাউন্সিল, সাংবাদিক, প্ৰবুদ্ধ নাগৰিক সকলোৱে প্ৰচেষ্টা কৰিব লাগে যাতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এডুকেশ্যনটো ভাল। ছাৰ, মেট্ৰিকৰ result? Sir, sir. মই খবৰ পোৱা নাই, শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে ক'ব। ছাৰ, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা ঘোষণা হোৱা 17 চনতেই হ'ল, কিন্তু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰৰ নামত তাত একোৱেই নহয়। লাহে লাহে চলি আছে, এতিয়া বহুত ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ক্ৰিয়েশ্যনৰ ফাইলবিলাক আহিছে। Sir, one more thing. Why there is always problem in Assam and Karbi Anglong and Meghalaya border? There are conflict, and why there are conflict, I cannot answer. These conflicts are there before I took birth. So how can I answer why there is a conflict? Everybody wants more land. That is why the conflict. Thank you, sir. Thank you, sir. Lakha 25 nilip keparlo, Upper Tarapung polling station aparlo, Dhonram Tokbi arong along, nonputa kachingthur amo, lapen sorkar pen ason ason akerap nonputa avelang. Job card punon, PMAY-G punon, lapen ajat ason pusitame avelang. Kejun alang an seta nelitum, Tarapung alangroi alongsi chosokbom, lapen junbom. Lasi kethe keding atum, lapen MAC, MLA, CEM atum nelitum aphan, seta bang bang aphan ason, nanglangpon nangji, nipipon nangji, ajat ason seta pusi, rong arat atum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen kedamtang apor akilik ahut seta nelitum ke BJP aphansi pahaidunlo. Dhonram Tokbi arong anke seta nelitum aphan non anta nangkelang pangkrive asonsi mandet. Lasi nelitum aphan seta nanglang nangji, lapen nipi nangji pusi rong arat atum pen pherangke athengno than nangpaklardun. Rong arat atum pen lamthe arjupon-ik sinang. Dhonram Tokbi arong neli ladak Karbi Longri channel pen neli pini nanglitum angno ladak paklangji aphan neli ladak nanghumrilo, lasi pini ladak Dhonram Tokbi arong agaonbura ahem neli nanghumrilo, lasi ladak ASDC akai lapen non Congress, BJP, non BJP tame ningkan 15 anarta dolo, lasi laso angbong pen Dhonram Tokbi arong arat atum kopi pisi long ma longle ma labang nelitum klardak pen arong asar lapen arong amekar atum aphan neli arjuponpo, la nanglitum angno lasi klardak lapen pherere pin pen alangtum aphan pachethanponpo lapen neli nanglitum angno non neli alanglitum pensi neli gaonbura ahoi aphan neli arjuponpo. Lasi gaonbura abang nangli dei. Accha, non nangli neli nang-arjulang. ASDC akai pen non BJP akai ahut an nanglitum Dhonram Tokbi arong arat atum kopi pilo kelong, nangli pherere pin pen nangli rat athengno nangli thantha. Itum ke hemso ta longdunde. Kelongdunde ason dopik lang bo. Oh, accha, ante la JJM pu Jal Jeevan Mission pu ta longdun ma? Longdunde nelitum. La lang le adon adon paklo wa wa. Longdunde lang la ta. Oh, Orunodoi ta do ma? Orunodoi ta adhek ke long kelong pu jat avelang. Avelang dei. Inut ta ta. Accha, ante la nangli rong arat don ko-an dolo nangli? Don 16. Don 16. Don 16 amuluk pen nanglitum bang ko-an bak doji, ne nangli kematha pen bang 50, 60 bak ata muluk do ma? An bak doji. Oh. Accha, ante nangli la non ladak neli nang-arjuthulang, ladak local leader atum pu non bai si pu non nanglitum aphan lahai hai scheme a program aphan nangtum aphan nangpaklang. Nangpaklangkle. Nangpaklangkle. Thanthe dei. Thanthe, nangtum thanthe la. Oh, thanthe la dei. Choro lo. Si. Cholo ma. La rong, ako la alangli ta, Dhonram Tokbi arong asor aphan neli ako adunthu arjuthupo, lasi nangli men apor chethan tha tangsi. Neli men ke Sing Tokbi. Sing Tokbi. Accha, neli nangliphan arjulang, ladak nanglitum arong angbong nangli ta penelo. Lasi laso arong angbong along nanglitum along kadokave kachingthur amo non BJP sorkar tong chiktu ke along along meeting along kachingthurpiklo pusi pu, lasi nanglitum along kachingthur amo PMAY-G punon, Orunodoi punon, old age pension punon, la government pen keron ason an tame nanglitum kelongdun ason dolo ma? Avelang. La non BJP la mati. BJP jo kali hai, ASDC ahut pen ta Congress ahut, Congress ahut pen non BJP ahut ta nelitum aphan lason avelang. Nangpipele. Accha, kejun alang ke non nanglitum kosonsi junbom? Kejun alang ke nelitum non ke aroi alangsi junbom. Oh, Tarapung aroi lagi. Tarapung aroi. Oh, accha. Kelongdun nangthek abang ke nelitum pen mate theklonglelang. Accha, la non la nanglitum longledet angbong pen nanglitum la non kethe keding aphan nangli kopilo kachiningri dunji ason kepudunji ason do. Pherere pin klardak pen nangli than pajir mi. Neli kachiningri dunji ason abang ke nelitum arong kethe kere puta ave. Lasi non abang ke nanglitum la kethe keding atum aphan kachiningri dunji abang neli la bang arong ason tha son akeplak keplek nangpave pipon de asonte pini hemso punon, Orunodoi punon, ason ason kachingthur abar sai ta nelitum aphanta hala bang arong kaprek kaprek ke dak Tarapung arlo ta pi sitame nelitum arong aphan abang ke ave. Lang pen eta job card ta avelo. Job card ta avelo. Orunodoi ta avelo. Lang ta ave. Te ladak asor kadi ha? Oh, ladak asor even. Accha, neli nang-arjulang, nangli hala ASDC akai pen non ko BJP akai ahut angbong nanglitum kelongpon pon kopi ason lo nangli than thekji ma? Oh, nelitum arong abang ke lahai ke henlo mane ya ASDC akai pen non an sitame nelitum arong along abang ke ajat a-facilities tame bang ajat arong la Tarapung arlok rong 12 angbong pen sitame nelitum arong aphan abang nangplak vang. Asonsi chetheklong ke-ong mane asontin nangli sitame dak aphan ke nangbeng ponpet. Lapen nangpi ponpedet, nangmatha ponkrang. Lasonsi, ya, SDC akai pen non an sitame lasonsi ne nangmatha ponbom nang lapen klem ponbom nang. Accha, neli nang-arjulang. Athe ante non kene nanglitum kedamtang election abang ke nanglitum kacherapdun ke komat aphansi nanglitum cherapdun? Kedamtang election abang ke nelitum abang ke ahokpet abang ke nelitum abang ke BJP si joklo, sitame joknak asonsi plangdetlo. Accha, ante laso kejok, jok-et pen ante non aphi nanglitum along ako la kejoktang kehai atum, Pobitro Rongpi nanglitum along nangchehumri ma? Pobitro MAC abang ke dak Tarapung arlok abang ke batai hini anlo jo non alangli MAC kecholong an sitame alangliphan ke arji anta theklonglelang dak Tarapung arlok abang ke. Accha, nangli la theklong ante apot nangli kone non abang ke vangra nelitum aphan keduk kesung alang kha pu tong puji ma, mate nangli kopi ne alangphan kepuji kethan ason do ma? O, jongsi rat aphan mate Tarapung rat aphan alangli kachinghon do binong pulo tangte alangli dak vang pensi rat aphan keduk kesung komat ma, kangchir kelang-et keduk kesung alangli abang nangchehumri pen vangsi alangli nangchelang nangji pusi neli kamatha. Howraghat ahithi along kulat akimi kangpupon. Labangso kulat along ason ason ahormu anam kijung pen longpon-ikji. Lapen facilities lapen finance setame longpon-ikji. Lapen price ateng pen 30% discount longpon-ikji. Labangso along Samsung Galaxy mobile, lapen prices, DSLR camera, solar, inverters, TV, fan heihui akenangsot ahormu setame finance pen longpon-ikji. Lapen finance enji aphan Aadhaar card, lapen PAN card cheponlote longpon-ikpo. RD Enterprises along humri damlote. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. কম। মোৰ এইটো নতুন দোকান খুলিছোঁ, হাওৰাঘাট RD enterprise দোকানটোৰ নাম। প্লাছ ইয়াতে আমি এতিয়া অফাৰ দি আছোঁ। ইয়াতে আপোনাৰ 30% ডিছকাউণ্ট পাব। ইয়াতে আপোনাৰ, ইয়াতে ফাইনেন্সতো পাব, প্লাছ আপুনি কেছো পাব। কেছ ল'লেতো আৰু ডিছকাউণ্ট পাব। ফাইনেন্সত ল'লে 30% ডিছকাউণ্ট পাব, প্লাছ ছেমছাঙত আমি ফাইনেন্সো দি আছোঁ। ছেমছাং ফাইনেন্স হ'লেও আপুনি 30% ডিছকাউণ্ট পাব। ছেমছাং আপোনাৰ খালি আধাৰ কাৰ্ড হ'লে হৈ যাব। আধাৰ কাৰ্ড হ'লে আপুনি ছেমছাঙৰ যি মডেল ল'ব পাৰিব, কোনো ইণ্টাৰেষ্ট নাই, যিমান ৰেট ইমান ৰেটে আহিব। আৰু প্লাছ আপুনি মাৰ্কেট অনলাইনতকৈ 30% ডিছকাউণ্ট পাব। ঠিক আছে, আৰু প্লাছ আপুনি মোৰ তাত লেপটপো পাব। লেপটপ আপোনাৰ laptop, DSLR, plus আপোনাৰ মোবাইলত চব, মোবাইলটো চব কোম্পানী পাব, যেনেকৈ আপোনাৰ আইফোন, চুপাৰ, one plus, Samsung, Redmi, Realme, এইবিলাক চব কোম্পানীয়ে পাব। আৰু প্লাছ আপুনি এইবিলাক ল'লেও ফাইনেন্সত পাব। এইবিলাক ফাইনেন্স ল'লে আপোনাৰ বাজাজ ফাইনেন্সৰ পৰা হয়। যেনে আপোনাৰ বাজাজ ফাইনেন্স হ'লে আপোনাৰ জিৰ' ডাউন পে'মেণ্টত বাজাজ ফাইনেন্সৰ পৰা ল'ব লাগিব, ল'ব পাৰিব। আৰু প্লাছ আপোনাৰ ইয়াতে ফ্ৰিজ, মোৰ তাত ফ্ৰিজ আছে, ৱাশ্বিং মেচিন আছে, তাৰপিছত আপোনাৰ AC, চব বেটাৰী, ইনভাৰ্টাৰ, চব আপুনি ফাইনেন্সত ইয়াত পাব। ঠিক আছে, আৰু প্লাছ আপোনাৰ মাৰ্কেটৰ পৰা আপুনি কমচে কম আপোনাৰ 20% ডিছকাউণ্ট পাব। মাৰ্কেটত যিমান ৰেট আছে, তাৰ পৰা 20% ডিছকাউণ্ট পাব। ঠিক আছে, দোকানটো হ'ল আপোনাৰ, এই আপোনাৰ হাওৰাঘাট টাৰ্ণিং মেইন বজাৰতে মানিকচন্দ জুৱেলাৰ্ছ আছে, মানিকচন্দ জুৱেলাৰ্ছৰ লগতেই দোকানখন। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.